Гэта першы візіт у Брэст новага кіраўніка польскай дыпмісіі. Да выканання сваіх абавязкаў ён прыступіў у чэрвені гэтага года. Зараз бліжэй знаёміцца з магчымасцямі рэгіёнаў для больш цеснага двухбаковага супрацоўніцтва. Надо воспользоваться этим шансом, который дает наше соседство. В основном, естественно, нам очень сильно нужен экономический компонент. Это дает, конечно, это процесс, это не делается сразу, но это уже мы видим, что есть очень позитивные моменты, и со временем, мне кажется, что развитие экономических связей принесет хорошие плоды. Мне очень тоже близко культурная сфера. Культура очень сильно сближает людей. Сёння Польша ў ліку асноўных гандлёвых партнёраў Брэсцкай вобласці і займае другое месца пасля Расіі па аб'ёме тавараабароту. За 9 месяцаў года ён ужо склаў больш за чвэрць мільярда долараў ЗША. У краіну-суседку экспартуецца мэбля, драўняна-стружкавыя пліты, каменны вугаль, свінец. З удзелам польскага капіталу паспяхова працуюць больш за 170 прадпрыемстваў. Рэалізуюцца тры інвестыцыйныя праекты. Наладжана і міжрэгіянальнае супрацоўніцтва ў сферы адукацыі, аховы здароўя, культуры. Мы рядом находимся, по соседству с Республикой Польша, имеем очень хорошие связи по многим направлениям. Поэтому есть интересы, возможности у вас и у нас встречаться и обсуждать те вопросы, которые возникают. Адным з такіх актуальных пытанняў двухбаковых адносін стала сумеснае развіццё турызму. Сёння 70% турыстаў у бязвізавым патоку вобласці менавіта з Польшы, адзначае старшыня Брэсцкага аблвыканкама Анатоль Ліс. Туризм мы можем развивать по различным направлениям. Значит, и понятно, что это должно быть обоюдное движение. Мы понимаем, что не только в одну сторону. Я вижу это создание каких-то совместных туристических компаний, агентств, которые бы могли работать как на территории нашей республики, так и на территории Польши. Многія аб'екты на тэрыторыі Брэсцкай вобласці уяўляюць культурную каштоўнасць і для польскага народа. Агульная гісторыя на дваіх дазваляе казаць аб такім цесным супрацоўніцтве, кажа пасол. Я очень сильно приветствовал вот то, что происходит в последнее время. Здесь это расширение безвизового режима. И тоже мы говорили про то, как можно думать про то, чтобы это еще было более, как бы сказать, либеральное, более доступное для наших граждан обоих стран. Я думаю, что этот интерес будет расти точно. Просто многие еще в Польше люди не знают, что такие возможности уже появились. А больш дэталёва пытанні эканамічнага супрацоўніцтва паміж Польшай і рэгіёнамі Беларусі будуць абмяркоўвацца ў Варшаве 26 лістапада на пасяджэнні беларуска-польскай міждзяржаўнай эканамічнай камісіі. Крысціна Пратасавіцкая, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».